Lmuhim, lmuḍuɛ amezwaru, aytma d yessma, qqaren-as asgeɛɛed ibanduten nix ubandu n listiɛmar aɛalawi. Tuɣa nessiwer x lmuḍuɛ-a wa di min iɛdan. Lakin labud, mamec nnix di beddu n wawar-inu, labud a ɣas nedwer, a xas nessijj, a xas nini rebɛaḍ n yiwaren, maɣa? Lianna labud, labud, labud ad inix awar-a minzi ix-iqa-yi lmewqif i ɣa tesrem rxus uyenni, labud, mamec nnix, ad ggex ij n wawar yefsus. Min yeɛna? Bitarix 29 zi 5, ad issufeɣ ij umeɣnuj bayna qawsayn, d arifi bayna qawsayn, qqaren-as Muḥemmed Temsamani. Muḥemmed Temsamani ad igg ij uɣennij zi tturat n Arrif, s adu yisem Iwa Ruḥ. U tcarek kides kadalik Miluda n Lḥusima. Mayemmi a Yuba i tarezzud ad tessiwred x lmuḍuɛ-a, mant liḍafa d mant lɛalaqa ɣas ig lmawaḍiɛ i xef tessawared qqnen ɣer Arrif d rhem d imunas n Arrif? D manaya i ɣa tesrem, u d ljawab i d awem-d ɣa yarex d min ɣa tesrem rexxu. Maɣa? Lianna semma عمد الاثنان، semma متعمدا وكشكل من الأشكال الاستفزازية. Afɛen bandu n listiɛmar d liḥtilal ameɣrabi. طبيعة الحال، bandu n lmusteɛmir ameɣrabi ssarsen-t x uɣezdis, ggin x uɣezdis wis tnayen bandu n Tamezɣa, nix Imaziɣen, nix n tmaziɣt. Lmuhim, bac ad tfehmem teswat ktar, akken i wen-jjig ij lmeqṭeɛ d ameẓyan aṭas aṭas, maɣa? Bac ad tfehmem teswat waha, ad tfehmem ma i s-d-ikka wawar-a, bac ad tfehmem mliḥ, mliḥ, mliḥ min arzux ad awem-d-ssiwḍex. Qqimet akid. Ij 5 secondes, ad nkumaṣa. Farjt mliḥ. Lmuhim, dɣya waha bac wa sent-icbu lweqt ad aɣ-d-inneqreɛ wur. Idan, teẓrim mayemmi ssbab i d ay-jjin annahu ad asen-nekc ij n 4 n tsaɛat, ad asen-nekc i yiwdan-a min arezzun. بطبيعة الحال، mamec nnix, bandu n listiɛmar ameɣrabi yeḥḍa, x uɣezdis-nnes bandu n tmaziɣt, nix Imaziɣen, maci umnen s tmaziɣt, nix teftaxaren s ubandu-ya n tmaziɣt, abadan, فقط من أجل umi qqaren الاستئناس. Amu d as-temsa ḥetta i tmaziɣt, umi yegga Muḥemmed Ɛalawi i tmaziɣt deg 2011 bac ad iḥeccex Imaziɣen, igga-s ddesṭara, igg-it من أجل أن, semma, igg-it d tameddukect n taɛrabt. Wa din bu ca n lɣira, nix ca n rreɣba lḥaqiqiya bac ad ssemɣaren di tmaziɣt, anact, mamec nnix rexxu, فقط للاستئناس. Wa d manaya, semma نفس التكتيك i yegga ssid-a, lianna mɛeyyeq ad ig bandu n listiɛmar weḥd-s, idan ixess ad imiyeg cwayt akis d-ig bandu Imaziɣen. إلى درجة أنه bandu-ya n tmaziɣt iqreb-it. U wanita d ddalil, illa iwdan-ayina, wa ten-icqi bandu n tmaziɣt, wa ssinen bandu n tmaziɣt, wa teḥtarimen bandu n tmaziɣt, ggin-t faqaṭ bac ad wejjhen lanḍar, lianna d aɛeyyeq, mara faqaṭ isin illa bandu n lmusteɛmir amuɣrabi. U min it'akkaden kadalik anna bandu-nni n tmaziɣt, sinin rexxu bnadem, 50, muhim, taqriban 30 sna zeg wami yeǧǧa, meɛruf, couleur aziza n rebḥa s nnej, aziza n rbiɛ di rwesṭ, tewreɣ s wadday. Meɛruf, rebḥa n camal Ifriqya, Baḥr Labyaḍ Lmutawessiṭ, tuzziz akked ij n nnisba n camal Ifriqya, ɛad taziza akked Reqbayel, Arrif, s tewreɣ huwa d Ṣṣeḥra Lkubra. Meɛruf. Wa yestihedj bu ddirasa ura d lɛilm. Nitni min da s-ggin qerben. Yeɛni rebḥa iǧǧan s nnej, arin-t ɣa Mali. Mali, semma ṣṣeḥra n Burkina Faso d Mali, sgeɛden-t-id ɣa Spanya. Yeɛni bac ad tessned wa din iǧǧin. أضعف الإيمان, iwdan-ayina kan ɛalayhim ad ssnen bandu n tmaziɣt amek i tbedda. Ad ssnen bandu n tmaziɣt ma d aziza, ma d azeggaɣ, ma d awraɣ, waǧi tqerbed. Yeɛni rexxu rebḥa, yara rebḥa ɣa Mali, Mali ṣafi yuyi-t rebḥa, yesfid xas rebḥa. Waxxa. U manaya, wa yeǧǧi ca wis waḥid i yegga manaya, bal déjà g ij n vidéo clip, nmiyig xas nuga xas nessiwer, twarid ca marra tqaḍa-s wa yeǧǧi ca, rubbama bnadem iɣleḍ, rubbama bnadem, nkessi bnadem بحسن النية. Waxxa annahu yina d ifiɣran, wa kisen بحسن النية. Vidéo-nni d-igga, ẓrin ca 15 melyun irifiyen, waǧi bu d ifasiyen ura d iɛerbatiyen, min dayes igga, di lbidaya n discours, g ij n mawqif mustafiz. Min dayes, igga ttṣawa n lmujrimin iɛalawiyen, igga-ten ca n setta ɣa deffa. Igga Lḥasan wis trata, d Muḥemmed Aɛalawi, d Lḥasan wis tnayen, d Muḥemmed Lxamis, d Yusef, d Ḥafiḍ. Yeɛni igga tteswat-nsen ca n setta n iwdan ɣa deffa, u rexxu yet'akkad illa manay-nni tuɣa-t mutaɛemmidan. Mayemmi? Mayemmi tḥawalen yina ad teggen degga n reqwareb? لسببين mamec twariɣ nec. Awwalan, istifzaz i neccin, wis tnayen, bac iwdan iḥenjan imeẓyanen ixerqen deg Urupa, imɣan da, wa ɣasen bu ca n ttaqafa n tarifect, xmi ɣa iẓar discours-nni, automatique, di reɛqer-nnes itɣir-as bandu-nni-nnes. Itɣir-as tteswat-nni n Muḥemmed Aɛalawi d lmalik-nnes. Yeɛni s laman cik i ij n ḥajet, ssadafen-ac di reɛqer bac tiwecca tdakkar ɛadi ṭabiɛi. Ad yas tiwecca uḥenja ameẓyan, ixreq g Uliman, yabbaḍ, ikessi bandu n Lmeɣrib, iqqar-ac Lmeɣrib aḥsen balad di lɛalam, Muḥemmed Aɛalawi aḥsen balad di lɛalam. Xmi s-teqqaḍ cek mani tufid manaya, ma tessned manaya, iqqar-ac wa yessin ḥetta netta mayemmi zeɛma, mayemmi yeqqa awar-nni wa yessin ḥetta netta. Walakin ma yezdi-t manaya, lmeṣder n manaya, mamec d awem-nniɣ huwa liɛlam. Lfacebook, Twitter, Instagram, YouTube, yina marra mawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi, aqa dayes lxedmet n listiɛmar qawiya, qawiya. Wa teṭṭsen, wa teṭṭsen. 24 saɛa, reqwareb, ttṣawa, bandu, winat. Ar ij n ddaraja, matalan, di TikTok, taḥenjat tɣenna-c x Arrif tammurt-inu, tegg-d taɛeccant n Lmuɣrib. U mara tessiwel kides, wa tessin ca. Wi t-iduxen? Wi ggarin aḥenja-nni, niɣ taḥenjat-nni ixerqen g Uliman, niɣ di Hulanda, itɣenna-c Arrif tammurt-inu, isgaɛad bandu n listiɛmar. Wi t-issiwḍen? Huma d yina. Am wani tumi iqqar Muḥemmed Temsamani, niɣ Muḥemmed Lfasi, rexxu asen-tra ɣa Muḥemmed Afasi, wa sen-qqar bu Muḥemmed Temsamani. Idan d wa d ssabab i itejjan iwdan-ayina ɛla asas ssersaqen-aɣ-d lɛubudiya uɣir di tarwa-nneɣ, d iḥenjan-nneɣ. Wa d ij n, semma d ij n istratijiya wa tusi ca ya menni waha, u necc aqa-y ɛla yaqin annahu vidéo-ya d-igga ssid-a wa, din ittiṣalat ig lqunṣuliya, ssifarat, lmuxabarat, بشكل مباشر. Ma yemkenc ad igg manaya ya menni waha. Qa cek tɛiced g Urupa, mayemmi wa tusid taɛeccant n ddula-nni mani tɛiced? Mayemmi beḍḍebt tisid bandu n Lmuɣrib? Mayemmi wa tisid wenni n Spanya? Mayemmi wa tisid wenni n Hulanda? Yac din Ihulandiyen ɣasen ljinsiya tahulandct, tella? Din Irifiyen ɣasen ljinsiya talimant, tella? Mayemmi wa tisid bandu n Arrif, ɛafwan, Uliman? Mayemmi wa tisid bandu n Hulanda? Mayemmi wa tisid bandu n Biljik? Mayemmi beḍḍebt bandu n listiɛmar amuɣrabi? Maɣar? صدفة؟ لا أعتقد. Ad nkemmel awal-nneɣ. Idan nniɣ di min yeɛdan deg uɣennij-nni qqaren-as: awi-d aǧun-nni. Yiweḍ ca 15 ma 16 melyun, nniɣ-awem isbeyyen di lxelfiya, lɛiṣaba taɛalawect ikruccan kemmren, wa t-iqeddem Muḥemmed Aɛalawi weḥd-s, igg-d ca xemsa ma setta. Waxxa. كتعليق, ad ɛellqex x lmewḍuɛ-a wa, ɛad qa yallah teggeɣ-d lmuqeddima. Rexxu ad adfex, ad ɛellqex. أولا bac ad iriɣ cwayt nhara محايد, nec wa ǧǧiɣ ca, semma, a tisid bandu n Lmuɣrib wenni ccɣer nnec, wa tkessid wenni ccɣer nnec. Ad tesbined ttṣawa i Iɛalawiyen wenni ccɣer nnec, ad tesbined ttṣawa n ca n ijjen nneɣni كذلك wenni ccɣer nnec. Manaya itadef في إطار الحرية الشخصية. Sidi, nec nhara ad t-nisi zi zzawiya yata, belli manaya itadef في إطار الحرية الشخصية. Waqa. من حقك، من حق أي إنسان ad yiri d aḥwari, كما أنه من حقه ad yiri d ismeɣ. من حقه ad yiri d ssayid, كما أنه من حقه ad yiri d lɛebd. Mara cek taɛezza tirid d lɛabid, d lɛebd, d ismeɣ, wenni ccɣer nnec, wa ɣaḥ bu lmuckil. Lḥayat nnec, egg dayes marra min taɛezzud. Waxxa. Lakin, nec aqa-yi contre, aqa-yi ضد استغلال التراث n Arrif, izran n Arrif, aruḍ-nni, i tyaḍt-nni, rizar-nni n Arrif, azeǧǧab-nni n yiḍ n Arrif, tiseɣnas n Arrif, وأخيرا وليس أخيرا, aqa-yi contre ad isteɣel isem n Temsaman. Maɣar? لأن Temsaman d ijjen n yisem immukc i yijjen n teqbilt zi tqebbar n Arrif, iteɛtabar xnec من أشرف قبائل الريف. Ayt Temsaman teɛtabar-ten من أشرف iwdan n Arrif. طبيعة الحال, wa ǧi 100 di 100. Qa rebda din imarzuga. Taqbilt-a, mayemmi d as-ticcex nec lqima? Mayemmi a yuba cek, Temsaman, ɣak semma xas ijjen احترام خاص? Mayemmi? Ad awem-inix mayemmi. Minzi taqbilt n Temsaman, dinni i weqɛent أبرز معارك n Arrif. Lmaɛarik-a tina, d nitenti d ssibba g 1921 ad awḍen Irifiyen ad ggen الجمهورية الريفية. الانتصارات n Irifiyen di teqbilt n Temsaman كانت سببا مباشرا bac Arrif ad iɛlen x الجمهورية الريفية ja 1921 ar 1926. Mi ɣ da tessawar da yuba, meɛruf, nessawar x ddhar ubaran, 1 zi 6, nessawar Iɣriben, nessawar x wanwar 21 zi 7, nessawar x Tizi Ɛezza, tina marra معارك كبرى weqɛent di teqbilt n Temsaman. Idan, d wa d ssabab i da yejjin nec ad ɛeṣbex, ad xiqex, ad marɣex x kubar di tayina, mamec d awem-nnix لاعتبارات عدة. أولا, itɣenna j izran n Arrif, rizar-nni, tyaḍt-nni n Arrif, tasebnect-nni n Arrif, azeǧǧab-nni n Arrif, وأخيرا وليس أخيرا, iqqar-as Muḥemmed Temsamani. Ma is da j-tekka cek Temsamani, ma is da j-tekka? Ma is da j-tekka cek a tirid zi Temsaman? Mamec as-teggid, mamec as-teggid? Mamec as-teggid a Ssi Muḥemmed, mamec as-teggid? Cek d mmi-s n Temsaman cek? Cek testehǧed isem-nni n Temsaman cek? Wa cek d Muḥemmed Afasi, Muḥemmed Arrbaṭi, Muḥemmed Axaliji, mmi-s n Ssaɛudiya, rubbama. Amma bac ad tirid d mmi-s n Temsaman, wa s tzemmar, wa s tzemmar. Mmi-s n Temsaman, wa ikessi bu bandu n listiɛmar. Mmi-s n Temsaman, wa yeqqar bu ɛaca Muḥemmed Aɛalawi. Mmi-s n Temsaman, ɛad idammen n wanwar i twara-ten tazzren dinni g iɣezran. Akcum iqqan mmi-s n Temsaman. Amma cek, nniɣ-ac mmi-s n Arbaṭ, mmi-s n Fas, mmi-s n Qelɛat Ssraɣna, mmi-s n Qniṭra, mmi-s n Lxalij. Amma ad tirid d Arifi, d mmi-s n Temsaman, wa s tzemmar, wa s tzemmar. Ixeṣṣ a c-tɛawed yemma-c a c-taru wis martayen, wis tret marrat, wis 10 marrat, bac ad tirid cek d mmi-s n Temsaman. S uyenni, qber ma kic kemmrex lmuḍuɛ, bedder Temsaman-inni, bedder-it, wa tcewwah bu Temsaman. Nniɣ-ac min ɣa tegged. Muḥemmed Ismaɣ, niɣ Muḥemmed Arrbaṭi, wa ssinex, سمي نفسك ما شئت. Ɣir beɛɛed a zzaynex, neccin beɛɛed zzaynex, beɛɛed zzaynex. Min yeqqnen ɣer Arrif beɛɛed zzay-s. Min d-yeffɣen zi Arrif aggej zzay-s, aggej, aggej. Neccin أنتم semma غير مرغوب فيكم. Lxawana n Arrif, yenni teggen provocation, Irifiyen, ikessi bandu n listiɛmar, iggenɣin aytma-s, iggenɣin rejdud-nnes, iggenɣin issma-s, iɣtaṣeb-itent, cek tkessit إلى الجحيم. Sumi qqan إلى الجحيم, ad ac-d-ɛawdex 10 marrat. إلى الجحيم، إلى الجحيم، إلى الجحيم. أنت ومن على شاكلتك. Bac ad tawḍeḍ a x-tegged provocation, neqqar-ac إلى الجحيم. Mujarrad ismeɣ Muḥemmed Aɛalawi wa iqseḥ xak ad tirid d mmi-s n Arrif, iqseḥ, iqseḥ. Iqseḥ xak ad tirid d mmi-s n Temsaman, iqseḥ, iqseḥ. Qa mmi-s n Temsaman, mmi-s n lkarama, mmi-s n laṣel, mmi-s n ccaraf, mmi-s d aẓwar, d aẓwar di Arrif. Wa ikessi bu bandu n lmusteɛmir. Qa Temsaman, nhar umi d-ihjem lmusteɛmir di 26, umi nɣin Irifiyen Fransa d Uspanyu, qa bandu-nni tkessi d amenni d wenni, d ṭṭaraf ttalit awarni Fransa d Uspanyu, d wenni. D wenni iggenɣin rejdud-nnex, d wenni, d wenni, d wenni. Nhar-a tusid bac a x-tegged provocation. Jjent-as abrid ad iɛdu. Iwa ruḥ, iwa ruḥ. A truḥed, in ca Llah, manis wa d-ikkir. Nec d manaya i dak ɣa inix, truḥem, in ca Llah, manis wa d-ikkir. Waxxa. Ɛad wa nkemmel. Raja qa reḥmu, reḥmu a taɛraft. Ɣa ida jeffer wa teg reḥmu, da Rebbi, da Rebbi, wa ǧi deg tesmeḍ. Wa d mtay cwayt. Wa d mtay ka reḥmu g ussan, deg wina Haliman, da yesreḥmu g ussan. Ad nkemmel awar. Waxxa. Qber semma, qber umeggaru semma ɛad, bac wa tettux, tettax zzay-wem kenniw d kennint, kset partager, kset, kset. Kset lmutabaɛa i ṣṣefḥa-nni, ksemt. Qa nnayen xawem wa, Irifiyen nnayen xawem wa. Wa tḥeccen xawem wa, tḥeccen xawem. Wa xmi iɛezzu ad isgaɛed lqanat, ad Irifiyen i s-t-isgaɛaden. Xmi s ɣa tgaɛed lqanat, itarra-yas-d ccif ɣa Muḥemmed Ɛalawi, tegg-as rrukuɛ. Idan mara ɣawem ḍḍamir a Irifiyen, wa kkset-as, kkset-as winat lmutabaɛa. Wa gget zzay-s ttebliɣ, qa wenni d lxayen. Ɛiwaḍ acku ad tfarjed, a sidi, waxxa d tmaziɣt d awar-inu, wellah ma ssnex. Maɣa? Lianna iwessex-it, iwessex-it. Issexṣa semma bandu-nni, issexṣa Arrif, issexṣa lkalam, tarift-nni n yiziden i ǧǧan rejdud-nnex, iwessex-itt. Waxxa. Ad nkemmel awar. Nniɣ-awem a sen-nekc ij 10 minutes, ḍabbi ktar. Maɛlic, maɛlic, a sen-nekc ktar. Wa ǧi bu d lmuckil. Idan neqqar-as i ssid-awa, neqqar-as: كان عليك ad tɣenjed s taɛrabt, ad tɣenjed s llehja n Fas, n Arbaṭ, n Qniṭra, niɣ ɣennej s lxalij, qa kenniw zeggenni testeqbarem lxalij. Ɣennej s txalijt. Amma ad tɣenjed s trifect, s yizran n Arrif i ɣa yeǧǧa alaf iseggusa, ad tɣenjed s التراث الريفي العريق. Uck tkessid bandu n listiɛmar i yenɣin tarifect-a i nessawar ammu, qa yenɣi-tt uɛalawi i tt-inɣin. Inɣa ttaqalid-nneɣ, inɣa tturat-nneɣ, inɣa ttarix-nneɣ, inɣa izran-nneɣ, inɣa kulci. Cek tkessid bandu tɣennajed tarifect, mamec as-teggid? Qa izran-nni tɣennajed qa tacɛeḍ-ten-d waha, tacɛeḍ ssa, axewwan waha, treqqdeḍ-d waha, wa ɣak la ijtihad-nnec, wa ɣak la afkar, la qanaɛat, ad teṭṭfeḍ stylo tarid cciɛr, wa tzemmar. Tuxuna, tuxuna waha. Aceffar a umas. Ḍfar Muḥemmed Aɛalawi, ddurem d iceffaren s kulci, subḥan Llah lɛaḍim. Wa d awem-iǧǧi ca n yijj itselḥa. Aceffar a umas, aceffar. Aɣza tucaɛed izran, tnesbed-ten i uɛalawi, twessxed-ten, tsemma tessexṣared-ten, tarid-ten wessxen. Izran n Arrif, ɣasen lɛalaqa ig umezruy n Arrif, ig ttarix n Arrif. Izran n Arrif, zzayes i tuɣa tɣennajent tiḥennatin-nneɣ, umi tuɣa din Aspenyul, nitenti tuɣa qqarent izran. Izran-nni, ttawyen-t-id x imjahden. Ttawyen-t-id i lḥurriya. Ttcejjaɛent aryaz-nsent, ttcejjaɛent lwalidin-nsent, ttcejjaɛent tarwa-nsent. Minzi? S yizran. Nhar-a, izran-nni yenni tuɣa tɣennaj ḥenna x ḍḍhar ubarran, tusid cek nhar-a tɣennaj dix Muḥemmed Aɛalawi i yenɣin Irifiyen ḍḍhar ubarran. Mana lleɛba dax teggem ammu? Qarj ḥenna d ḥennat-nnex marra, qa ya ḍḍhar ubarran, aya ssus n yexsan, qa ɣenjent x manaya. من أجل الحرية. Lḥurriya n Arrif. Wa ǧi من أجل Arrif ad tar d amuɣrabi, ad idwer iɛebbed Muḥemmed Aɛalawi deg rrukuɛ, mamec as-teggem marra, ay semɣan, العبيد, ay imedrar, القطيع, المنبطحين. D manaya i tɛezzum? Tɛezzum ad tarem manaya marra d ismeɣ? Iɛizz xawem sidi-tkum Ccrif. Qa ggaɣ-d ɣa sidi-tkum Ccrif, ggaɣ-d ɣas nhar-a ad tfarjem min yeɛna sidi-tkum Ccrif. Qqimet waha, qqimet nhar-a ad tessnem min yeɛna sidi-tkum Ccrif, min yeɛna baba-s, min yeɛna yemma-s, min yeɛna jeddes, ad tessnem mliḥ, min ɛemmas wa teslim. Muhim huwa lmuḍuɛ, ad nejj à part, kan ggaɣ-d ɣas rexxu, waxxa. Idan, wis maɛtayen neqqar-asen Irifiyen, lbyulujiyin, inni tɣenjen, inni teggen rryaḍa, inni tiraren tcamma, neqqar-asen ssanita, mara xs ad tirid d ismeɣ, iri. Xs ad tirid d ddiyut, iri. Walakin, iri cek d ddiyut. Iri cek d ismeɣ. Wa tawi bu min iǧǧan Arrif, ad tared d ismeɣ i Muḥemmed Aɛalawi. Twarat nneɣni, ɣennej s taɛrabt. Awi-d x Ifasiyen. Wa tawi bu x Arrif s trifect. Wa tawi bu x Arrif, wa tawi bu x Arrif. Arrif yeggej. Arrif لا يشرفه أمثالك. Wa stɣella bu tturat-nnex. bac ad tesgaɛed lmucahadat. Lianna tturat-nnex yarfuḍ lɛubudiya d linbiṭaḥ, u tturat-nnex رمز من رموز الشرف والحرية والكبرياء. Wa stɣella bu tussna-nnex bac ad tesgaɛded lmucahada, bac ad tqarbed ɣa Muḥemmed Ɛalawi. Ɛdu ɣas direct ɣa Muḥemmed Ɛalawi, ɣennec s llehja rrbaṭiya, ax ak-iqber Sidi Ɛalawi. Tarifict tejji-t tranquille. U wa tzemmam ad tɣenjem s taɛrabt, wa tzemmam ad tɣenjem s ddarija, mayemmi? Wa kenniw iḍeffa ḥedd, wa kenniw iḍeffa ḥedd. Qa kenniw d lawbac, waha d lawbac. Qa ya muɣrabin-ix aɣabi, iḥess bi ccek d lawbac, waha. Wa ya ma s-teggem rrukuɛ i Muḥemmed Ɛalawi, billahi ma d awem ittiq. Wallahi ma xawem iḥseb. Iḥess bi kenniw d ikerbiwen, wa d ikerbiwen. Tanita ixess zzay-s tamnem a Irifiyen. Wa gg rrukuɛ nix ssujud, nix ssujud lqebli wa lbeɛdi wa sujud ssehw. Egg marra min texsed, walakin uqsimu billahi ma xak yeɛḍa. Iwa ruḥ ad tɣenjed s taɛrabt. Iwa zid a Muḥemmed Lfasi. Ɣennec s taɛrabt, zeɛma zzaren 16 melyun n yiwdan, wa zzaren ca. Qa nniɣ-awem mayemmi. Lianna kenniw qa d lawbac, d lawbac. Rexxu kenniw wa teǧǧim d imuɣrabiyen, wa xawem aṭin, wa teǧǧim d irifiyen, wa xawem naḍi, wa xawem yaḍi Arrif. Qa kenniw semma, wa xawem iǧǧi ṭṭasirt. Rid kenniw d irifiyen, rid kenniw d imuɣrabiyen. Teqqimem ka Allah u baqi Allah. S uyenni li lmerra wis 10, twara tenneɣni, wa tɣennej bu s trifect, ɣennej s tfasect iɣabiyen. U wis 10 qqaɣ-asen irifiyen, yenni s-iggin abonné, kkset-as i yisem ɣ Uɛalawi, kkset-as, kkset-as. Abeɛda ana wa kenniw, semma wa tiḥem bu jahennam ax walu. Newweḍ ɣer uneggaru n lmuḍuɛ, qqimet akid-neɣ.